Tere, minu nimi on Leelo Kingissepp. Tere, mina olen Marju Ilves. Ja me räägime täna veebipõhisest keeleõppest. Täpsemalt räägime siis täiskasvanud keeleõppijast, kes õpib keelt iseseisvalt, kas siis arvutiga või mõnes nutiseadmes. Ja Eestis on olemas terviklikud eesti keele e-kursused tasemest 0 kuni B1. Et saab õppida 0 kuni A2 tasemel e-kursusel keeleklikk ja B1 tasemel e-kursusel keeletee. Mõlemad kursused on rahastatud Eesti Haridus- ja Teadusministeeriumi ja Euroopa Sotsiaalfondi poolt. Ja selles mõttes Eesti on niisugune eriline riik, et niisugusi terviklikke kursusi, kus saaks tasemepõhiselt keelt õppida, on maailmas suhteliselt vähe. Ja me võime tõesti öelda, et need 2 kursust võimaldavad siis ikkagi väga terviklikult õppida ja väga tasemepõhiselt õppida ja mitmekesiselt ka. Et seal on siis hästi palju materjali, on multifilmid, intervjuud, on grammatikavideod ja mahukas harjutusvara. Et mõlemal programmil on võimalik siis kokku 10 000 klikki teha, et õppida keelt. Ja kuidagi selle materjali esitlus on niimoodi, et kõigepealt tutvustatakse uut, olgu siis grammatiline konstruktsioon või mingi sõnavara asi, seda tutvustatakse kontekstis. Et alguses on kas siis väike multifilm või loomulik intervjuu, emakeele kõnelejad ja õppijad räägivad, et alguses on see loomulikus kontekstis ja alles hiljem seletatakse, mis see on või kuidas see grammatiline konstruktsioon tekib. Ja veebis õppeväärtus on see, et õppija saab ise tagasi minna. Et kui ta nüüd alguses jäi jänni sellega, et see kontekst ei avanenud, et ta ei saanud aru, kuidas see on ja kuulab selle seletuse ära, siis ta saab alati tagasi minna sinna algse multifilmi juurde ja seda uuesti vaadata, et see kuidagi arusaadavamaks teha endale. Ja mõtlengi, et võib-olla räägime siis niisuguse arvuti või veebipõhise õppe plussidest. Et tõesti, kindlasti on siis niisugused logistilised plussid. Sa saad õppida oma kodus või töö juures või sa saad ise valida koha, kus sa õpid. Sa ei pea sõitma niisugusele keelekursusele. Sa saad aega valida ja õppida millal tahad ja saad ka õppemahtu valida, et õpid nii palju, kui tahad. Ja siis arvuti kahtlemata on äärmiselt kannatlik, et ta on kannatlikum kui päris õpetaja, et sa võid korrata asju ja teha vigu ja arvuti ikka parandab ja on lahke. Ei ole kunagi pahatahtlik. Nii et ta annab õppele niisuguse suure paindlikkuse. Te ei pea isegi pidžaamat seljast võtma, et võib õppida sohval, juua kohvi ja korrata. Selleks, et arvutis iseseisvalt õppida, sul peab olema see niisugune enesedistsipliin või mingi võime oma aega planeerida ja ikkagi neid õppetunde läbi käia. Võib-olla võtaks korraks sellega kokku, et mis A2 taseme keeleoskus on ja mis on B1. A2 tasemel keeleoskaja saab niisugustes väga lihtsates igapäevaolukordades hakkama siis, kui tema vestluspartner on heatahtlik ja toetav. Ja A2 tasemel õppija ei pea ise suutma vestlust juhtida, ta peab olema niisugune tähelepanelik kuulaja ja suutma vastata küsimustele. Et enamasti A2 tasemel õppija on olukorras, kus ta ise vestlust ei juhi, vastab küsimustele. Ta sõnavara on piiratud ja ta saab hakkama rääkimisega tuttavatel teemadel.
ja nii kui sellest niisugusest tuttavast teemast minnakse välja, siis tema keeleoskus ei ole piisav, et vestlust hoida või sellest aru saada. Nii et ta on üsna niisugune madaltase, aga sellega siiski saab kohvi osta, oma perest saad rääkida, suudad rääkida, mis sulle maitseb, mis sulle ei maitse, mida sa hommikul sööd. Ilmselt ka mingit infot saada kätte, bussiajad või hinnad. Just, et niisugused olmeolukorrad. Ja mis B1 tase on, mis seal, kui A2 sõltub väga partnerist, et kas B1? No B1 taseme kohta öeldakse et see on niisugune iseseisev keelekasutaja, et B1 tasemel keeleõppija peaks hakkama saama ka niisugustes ootamatutes olukordades, et ta saab hakkama kõigega siis loomulikult, millega saab hakkama A2, aga sellele lisaks siis ootamatud olukorrad, ta suudab vähemalt väljendada seda, et ta ei saa aru või küsida täpsustavaid küsimusi ja tema teemade ring on ka ikkagi laiem, et ta suudab rääkida ka oma tööst ja põhjalikumalt ja pikemalt kõikidel teemadel, mis on A2-s. Et isegi kui grammatikat on õpitud A2-s ja B1-s on grammatika põhivara juba läbi võetud, siis see ei tähenda, et see grammatika oleks veatu. Et vigu on A2-l küll ja rohkem ja ka B1 tasemel õppija või oskaja ei räägi keelt veatult. Jah, ja vead on lausa vajalikud, et kui sa oled võõrkeele õppija, siis sa ei saagi hakata rääkima, kui sa vigu ei tee. Et vead on niisugune, iga viga on justkui eksperiment, et sa katsetad, kuidas see keel töötab. Nii et vigade tegemine nendel tasemetel on hästi loomulik. Et e-kursusel on võimalik ja arvutis on võimalik ka nende oma vigadega tegeleda või mingeid konstruktsioone, mis ei tule hästi välja, hästi palju harjutada. Kuidas õppida e-kursustel? Et regulaarsus on oluline, et kui sa õpid üks kord või 2 korda nädalas, teed programmi lahti, et sellest ei piisa, et peaks sagedamini, soovitavalt iga päev. Ma näen, sa noogutad. Ja samas see ei ole üks selline programm, mis ennast pidevalt meelde tuletab, et ole, kus sa oled olnud, et ma ei ole sind päev otsa näinud, et on hästi ikkagi õppija asi, millal ta õpib, et programm ise ei ütle, et tule nüüd tagasi, see pole ammu käinud. Ja oluline ikka õppimise juures on ka see mingi meeleolu või tunne, et kõik õppijad on erinevad ja me ei saa siin öelda, et kui sa õpid iga päev, siis sul kõik õnnestub, et peab olema õppides hea tuju ja leidma selle oma rütmi, et õppima nii palju kui vaja ja tegema ka siis puhkepause kindlasti, et mina arvan, et niimoodi halvas meeleolus või kuidagi vihasena, frustreeritult ei ole ka õige keelt õppida, et kui tekib tunne, et ma ei saa mitte millestki aru, siis aitab väike puhkus või paus ja tulla siis uuesti materjali juurde tagasi ja õppida seda uuesti. Mis veel? Kui kaua päevas siis õppida? Tund aega, 1,5 tundi? Ma arvan, et juba pool on piisav. Kui sa seda ikka mitu korda nädalas teed, siis 0,5 tundi aitab ka edasi. Aga tõenäoliselt sa tahad süsteemis liikuda, sa näed e-kursus nii, kui ma teen selle ülesande ära, siis ma jõuan kuskile vahekohta. Et võib-olla ka see programm hakkab dikteerima, et kus ma selle pausi teen või mitu minutit ma õpin. Et see on ka võimalik. Mis ei tööta, on see, kui lihtsalt läbi klõpsida, et teha ülesandeid välistamise põhimõttel, et ma ei viitsi läbi lugeda, aga ma näen, et esimene täht on see, on ju, või et nüüd panen selle, et sellega sooritab väga hästi ülesande, aga keeleõpet on seal vähe või õppimist on selles vähe, et see on selline sooritus, aga resultaadiks peaks rohkem vaeva nägema. No ja me ikka soovitame, et kui te töötate e-kursustega, siis võiks võtta
endale ka mingi vihiku, kirjutusvahendi ja teha märkmeid. Et kui sa teed ülesande lahti, sa saad teda arvutis lahendada, arvuti annab tagasisidet, aga kindlasti peaks üles kirjutama endale väljendeid, mis pakuvad huvi, mis on vajalikud. Ühesõnaga tegema ka paberi peal tööd või trükkima neid ümber arvutisse või mobiiltelefoni. Et igasugune niisugune kordamine, mis tahes vormis on hästi kasulik. Et tõesti inimene peab seda uut sõna paljudes kontekstides kuulma, nagu korduvalt ütlema, et selles mõttes on soovitav ka näiteks kaasa lugeda harjutuste tekste, dialoogide tekste, et hääl harjuks uue keelega ja endiselt, et kui me tegeleme lihase treenimisega, mida keeleõppe nagu meie meelest on, siis niisugune kordamine ja harjutamine on hästi oluline. Iseseisev õppija valib ise, kus ta õpib. Aga meie programm muidugi ei ole loodud päris nii, et seda saaks autoroolis kasutada või jooksulindil kasutada, et ta on ikkagi niisugune kursus, kus sa teed esimese ülesande ja siis teed järgmise. Ja seal on mitmekesine see harjutusvara, nõuab nagu eri tüüpi tähelepanu. Nii et nagu soovitus on, et teda võiks ikkagi mingis selline võtta aega selleks õppimiseks ja õppida kodus laua taga või töö juures laua taga. Aga bussi oodates või bussiga sõites, kas või linnaliinis meil vahemaad on pikad, seal juba pool tundi võid olla küll, selles mõttes töötab lihtsalt, et sul on vaja vahepeal sõrmega vajutada, et autoroolis ei saa, aga ühistranspordis. Et kõik, kes te sõidate bussiga, õppige eesti keelt ka samal ajal. Lõpetuseks tahame soovida edu eesti keele õppimisel ja öelda seda, et eesti keel on lihtne keel, et ta ei erine teistest maailma keeltest. Iga keele õppimine võtab aega ja me soovime selleks kannatlikku meelt. Ja paremaks oskajaks saab ikka palju harjutada.